Bonsoir les enfants. L'histoire de ce soir s'intitule « Le copain invisible ». Cette histoire, écrite et réalisée par le monde des enfants, va bientôt débuter. Mais avant de poursuivre, j'aimerais savoir, t'es-tu brossé les dents? As-tu enfilé ton pyjama? As-tu fait un gros câlin à tes parents? Bien. Dans ce cas, tu peux rejoindre ton lit, attraper ton doudou, fermer tes petits yeux et te laisser bercer par le son de ma voix. Cette histoire commence. Dans la grande cour de l'école, le vent faisait danser les feuilles comme des petites mains qui saluaient les enfants. Les cris de joie résonnaient entre les murs de briques rouges. Les ballons sautaient dans tous les sens et les cordes à sauter claquaient joyeusement sur le sol. Mais près du vieux marronnier, un petit garçon restait assis tout seul. Il s'appelait Sacha. Ses mains étaient posées sur ses genoux et ses yeux suivaient les autres, sans vraiment les regarder. Il n'osait pas bouger. Il avait peur de déranger, peur qu'on lui dise « Tu joues pas avec nous, t'es trop bizarre !» Alors, il restait là, silencieux, comme une ombre oubliée. Un jour, alors que la récréation battait son plein, Sacha sentit quelque chose, comme un frisson doux dans sa nuque. Il leva les yeux. « Salut !» dit une voix claire juste à côté de lui. Personne. Et pourtant, quelqu'un était là. Un garçon de son âge, avec des cheveux en bataille, un pull vert rigolo et des yeux qui pétillaient. « Moi, c'est Zilo. Et toi? T'as pas envie de jouer ?» Sacha ouvrit la bouche, surpris. Tu me vois? Bien sûr que je te vois. Je suis ton copain invisible. Tu m'as inventé tout à l'heure, quand ton cœur s'était senti tout seul. T'as bien fait. Sacha cligna des yeux. Il n'avait rien dit. Et pourtant, Zilo était là, présent, souriant, rassurant. Alors, pour la première fois depuis longtemps, Sacha sourit lui aussi. Un petit sourire timide, mais lumineux. Et sous le marronnier, dans le coin le plus calme de la cour, une amitié venait de naître. Invisible aux autres, mais bien réelle pour Sacha. Depuis ce jour, Sacha n'était plus jamais seul. Chaque matin, à peine ses pieds touchaient la cour, Zilo apparaissait. Parfois caché derrière un tronc d'arbre, parfois perché sur un banc ou accroupi près du toboggan. Il surgissait toujours avec un sourire malicieux. « Aujourd'hui, on s'entraîne à courir plus vite que le vent ou on construit une cabane imaginaire ?» Sacha riait doucement. Lui qui n'osait jamais bouger avant, se sentait libre quand il était avec Zilo. C'était comme si le monde devenait un terrain de jeu rien qu'à eux. Zilo avait toujours des idées folles. Il lançait des défis secrets, racontait des histoires de dragons invisibles et imitait les maîtresses avec des voix rigolotes. Sacha se tordait de rire, le visage illuminé. Mais le plus incroyable, c'était que Zilo l'aidait à parler aux autres. Un
Un jour, Sacha fixait un groupe d'enfants qui jouaient à l'élastique. Il avait envie d'essayer, mais son ventre était noué. « Vas-y, Sacha, demande-leur si tu peux jouer. Je suis là, juste derrière toi. Tu peux le faire. » Sacha inspira profondément, serra les poings et s'approcha. « Je peux essayer ?» murmura-t-il. Une petite fille sourit. « Oui, bien sûr. Tiens, on recommence pour toi. » Le cœur de Sacha battait très fort. Mais à côté, Zilo sautillait, fier de lui, les bras levés comme un champion. À partir de ce jour-là, Sacha participa de plus en plus. Il n'était pas encore le plus bavard, ni le plus sûr de lui, mais il avançait. Et Zilo était toujours là pour l'encourager. Personne ne voyait ce drôle de copain, mais dans le cœur de Sacha, il brillait comme une étoile discrète qui chuchotait. « Tu peux y arriver. Tu n'es pas tout seul. » Le vent d'automne s'était levé, emportant les feuilles comme des petits bateaux en papier. Dans la cour, Sacha courait avec un vrai sourire aux lèvres, ses joues rougies par l'effort. Il venait de rire avec Enzo, un camarade de sa classe, en jouant à chat perché. Mais à peine Enzo partit-il que Zilo surgit derrière Sacha, les bras croisés et le regard un peu froid. « Tu t'amuses bien sans moi ?» demanda-t-il d'une voix plus grave que d'habitude. Sacha cligna des yeux. « Ben, Enzo m'a invité à jouer, alors j'ai dit oui. » Zilo fit une moue étrange, presque vexée. « Avant, tu jouais qu'avec moi, tu te rappelles? C'était mieux, non? Juste toi et moi. » Sacha ne répondit pas. Son cœur battait un peu plus fort, mais pas comme quand il était content. C'était un battement qui serre la gorge, un tambour inquiet. Les jours suivants, Zilo devint différent. Il apparaissait sans prévenir, plus souvent dans l'ombre qu'au soleil. Il critiquait les autres enfants, riait fort quand Sacha faisait une erreur et soufflait à son oreille. « Tu vas encore te ridiculiser. Reste avec moi. Moi, je ne juge pas. » Sacha commençait à douter. Il n'avait plus envie de jouer. Il s'isolait à nouveau sous le marronnier. Et Zilo, toujours là, devenait plus grand, plus sérieux, presque trop présent. Ils ne sont pas comme nous, Sacha. Eux, ils oublient. Moi, je suis toujours là. Je suis ton vrai copain. Sacha baissa les yeux. Il ne comprenait pas pourquoi Zilo changeait. Ce n'était plus le copain drôle et rassurant. Quelque chose clochait. Et pour la première fois, Sacha se demanda s'il avait encore besoin de lui. Ce matin-là, la cour était baignée d'un soleil pâle, timide derrière les nuages d'automne. Sacha marchait lentement, les mains dans les poches, le cœur un peu lourd. Depuis quelques jours, Zilo était devenu étrange, moins lumineux, moins gentil. « Tu fais encore la tête ?» lança Zilo en apparaissant près du grillage. « Je
Je pense que je veux jouer avec Zoé aujourd'hui, murmura Sacha, les yeux fixés sur une petite fille qui dessinait des marelles à la craie. Zilo fronça les sourcils. « Tu veux me remplacer, c'est ça, hein? Tu crois qu'elle va t'aimer plus que moi ?» Sacha recula légèrement. Il n'aimait pas ce ton, cette colère. « Je veux juste avoir d'autres amis. Ce n'est pas contre toi. » Zilo s'approcha, plus grand que d'habitude, comme une ombre menaçante. « Sans moi, tu retourneras seul sous le marronnier. Tu n'y arriveras pas. » Sacha sentit une larme couler malgré lui. Son cœur battait à tout rompre. Autour de lui, les enfants jouaient, riaient, sans se douter de ce qui se passait dans la tête de leurs camarades. Alors, d'une voix tremblante mais ferme, Sacha répondit. « Tu n'as pas le droit de me faire peur. Tu n'es pas censé me faire du mal. Un copain, ça soutient. Pas ça commande. » Un silence tomba entre eux. Puis, Zilo gronda. « Tu vas le regretter. » Mais Sacha, cette fois, ne répondit pas. Il tourna les talons, s'éloigna de l'arbre et alla s'asseoir auprès de Zoé. Elle leva les yeux, le regarda doucement. « Tu veux dessiner avec moi ?» Sacha hocha la tête. Et pendant qu'il traçait des étoiles à la craie, derrière eux, Zilo s'effaçait peu à peu, comme un rêve au réveil. Mais pas tout à fait, car il restait encore quelque chose à comprendre et à choisir. La marelle brillait au sol, bleue et rose, comme une invitation à l'envol. Zoé et Sacha riaient ensemble, leurs craie pleines de poussière colorée. Pour la première fois depuis longtemps, Sacha sentait son cœur léger. Il osait parler, proposer, créer. Mais au fond de lui, quelque chose tremblait encore. Zilo n'était pas revenu. Pas un mot, pas une apparition. Et malgré tout ce qu'il avait dit, Sacha s'en voulait un peu. Alors, ce soir-là, dans sa chambre silencieuse, Sacha ferma les yeux et murmura. « Zilo, si tu m'entends, je veux te parler. » Le vent frôla la fenêtre. Une lumière douce sembla frémir dans l'ombre. Et puis, il était là, assis au pied du lit, plus petit, plus pâle. Zilo. Mais pas le même que ces derniers jours. Son regard n'était plus fâché. Il était triste, fragile. « Je voulais te protéger, Sacha. Je croyais que si tu t'attachais aux autres, tu m'oublierais. Et j'avais peur de disparaître. » Sacha s'assit à côté de lui. « Tu m'as beaucoup aidé. Tu étais là quand j'en avais besoin. Mais maintenant, je dois avancer, avec de vrais amis. Je suis plus fort grâce à toi. » Zilo sourit doucement, les yeux brillants. « Alors, ma mission est terminée ? » « Non,
tu seras toujours là, dans mon cœur, comme une étoile cachée. » Un silence tendre les enveloppa. Puis Zilo se leva, tendit la main à Sacha et dit: « Sois heureux, ose briller, et n'oublie jamais, ton imagination est une force, pas une cage. » Puis, dans un souffle léger, Zilo disparut, pas triste, juste libre. Et Sacha resta là, les yeux ouverts vers le plafond, le cœur calme. Il avait dit au revoir, et surtout, il avait dit merci. Dans la cour, les feuilles d'automne tourbillaient comme de petites danseuses dorées. Sacha n'était plus sous le marronnier. Il courait entre les jeux, riait avec Zoé, partageait son goûter avec Enzo, lançait la balle aussi loin qu'il le pouvait. Chaque jour, une nouvelle lumière brillait dans ses yeux. Il n'avait plus besoin de se cacher. Il n'attendait plus que quelqu'un vienne à lui. Il allait vers les autres, avec un sourire franc et doux. Un jour, en jouant à la marelle, Zoé lui dit: « Tu sais, t'es rigolo et t'as toujours des idées trop chouettes, comme si t'avais une machine à rêve dans la tête. » Sacha éclata de rire. Il n'avait pas envie d'expliquer, pas envie de dire qu'avant, ces idées-là venaient de Zilo, car Zilo faisait maintenant partie de lui. Pas comme une voix, pas comme une ombre, mais comme une graine plantée dans son cœur, qui avait poussé en force, en imagination, en courage. Parfois, quand le vent passait doucement près de ses oreilles, Sacha croyait entendre un murmure. « Bien joué, Sacha! Continue !» Alors, il souriait en silence. À midi, il retourna seul près du marronnier. Il posa la main contre l'écorce et chuchota. « Merci d'avoir été là. Je ne t'oublierai jamais. Mais maintenant, ma place est avec eux, avec moi, pour de vrai. » Le marronnier frissonna doucement. Puis, Sacha s'éloigna, le pas léger. Et dans le ciel, au-dessus de l'école, une minuscule étoile scintilla en plein jour. Invisible aux autres, mais bien réelle pour celui qui avait appris à voir avec le cœur. Fin de notre histoire. Je te dis à présent à bientôt et te souhaite de faire un gros dodo. Bonne nuit.